Croeso chi yma a ni'n cyrraedd diwedd wythnos gyntaf cyfnod yr Adfent. A gyda'r Nadolig yn esau, mae'r meddyliau ni'n troi at ran rhegion da ni am ei rhoi i'n teulu a'n ffrindiau. Mae'r siop yn cystadlu am yn sylw i brynu unwyddau gyda pob math o wahanol ddilliau'n denu ni mewn atyn nhw. Un o'r ffyrdd wrth gwrs ydy'r hysbysebion sy'n dod ar y teledu. Ers blynyddoedd bellach, mae pob un yn ceisio dod ar yw stori fach fydd yn cynhesu'n calonnau ni a'n gwneud i ni fynd a chwilio am ryw drysor yno. Ond un o'r hawliau mae'r siopau wedi estyn i ni ydy'r gallu i fynd yn ôl a chyfnewid yr hyn da ni wedi brynu. Oedd i arfer bod os oedd rhywbeth yn wallus oeddech chi'n gallu mynd â nhw'n ôl, ond erbyn heddiw, hyd yn oed os ydych chi jyst wedi newid eich meddwl ydych chi'n gallu mynd â nhw'n ôl, newid nhw am rhywbeth arall neu cael eich arian yn ôl, cyn belled a bod nhw mewn cyflwr iawn o hyd. Felly os ydych chi'n prynu pyjamas efo lluniau Peppa Pink a'i theulu i'r oeres fach, a mae'r rhieni'n deud wrthoch chi, wel, bellach, di ddim yn diddordeb yn rheina, gwylau gwn, petrol pawenau sy'n cymryd i bryd hi rwan. Wel, maen nhw'n gallu cymryd y cyfan yn ôl i'r siop a'i newid o. Rwythnos hon, da ni wedi bod yn meddwl am obaith. Mae bywyd yn llawn gobeithion o bob math. Ond yn aml da ni'n ffeindio bod gobeithion yn cael eu siomi. Naillai da ni ddim yn cael yr hyn roedden ni'n obeithio amdano, neu mae'r hyn oedden ni yn tybio fydde'n rhoi'r fath fodlonrwydd yn troi allan i fod yn llai na'r disgwyl a ddim yn bodloni. Mi dybiau mae un o'r rhesymau mae Dyw'n caniatáu ni gael yn siomi ydy am i fod am newid yn gobeithio ni. Mae am i ni osod yn gobaith ar yr hyn fydd wir yn bodloni'n dyheadau dyfnaf. Ac mae hyn yn wir, nid yn unig pan da ni'n sôn am bethau yn siomi ni, neu amgylchiadau, ond hyd yn oed pan, neu falle'n arbennig pan fydd pobl yn siomi ni. Cymwch chi obeithio'n pobl Jwda. Roedden nhw'n edrych ymlaen at ryw arwr mawr milwrol, byddai'n dod i'w ryddhau nhw rhag gormes y Rhufeiniaid. Brenin cry fel Dafydd fydde'n erlid ymaith y gormeswyr blin a'i ffyrdd creulon. Bydd oth ambell un i geisio cyflawni'r gobaith hwnnw. Rhai garifod ynghynt cododd rhyw offeiriad o'r enw Judas Maccabeus ac ar iddo ennill nifer o frwydrau a chreu trafferth mawr i'r gormeswyr, diflannu nath o'n y diwedd. Mi oedd Herod ynte yn gobeithio byddai'r Iddewon yn ei dderbyn o fel ei Meseia. Oedd o eisiau cael eu calon nhw, oedd o'n adeiladu deml newydd iddyn nhw ac yn y blaen, ond eisiau pŵer ac awdurdod iddo'i hun oedd o. Ac fel rhyw was bach i'r Rhufeinwyr y cafodd o unrhyw fath o awdurdod. Yn lle hynny, be roddodd Duw iddyn nhw, oedd babi bach mewn teulu tlawd. Ddoth nid i'w wasanaethu, ond i wasanaethu, a rhoi ei fywyd yn aberth, rhoi einioes yn brydwerth dros lawer. A trwy hynny ennill buddigoliaeth. Buddigoliaeth ar elyn gwaeth na'r Rhufeinwyr. Buddigoliaeth ar farwolaeth a'r bedd. Felly gallai'r hen Sant Simeon gymryd y baban yn ei freichiau a deud, yn awr y rwyt yn gollwng dy was yn rhydd o arglwydd, mewn tangnefedd. Yn unol ath air, oherwydd mae fy llygaid wedi gweld ei achodwriaeth a ddarperais dyngwydd yr holl boblaeth, goleuni i fod yn ddatgyddiad i'r cenhedloedd ac yn ogoniad i'th bobl Israel. Ble mae'n gobaith ni heddiw tybed? Gobaith mewn pethau, mewn amgylchiadau, mewn pobl, neu a fentrwn ni roi heibio'r gobeithio'n hyn, gan edrych ar yr hyn mae Duw'n ei gynnig. Un a gefais sy'n mynd gyfaill, pwy fel e fe. Hwn a gar yn fwy nag eraill, pwy fel e fe. Cyfnewidiol ydyw dynion, a siomedig yw cyfeillion. Hwn a bere byth yn ffyddlon, pwy fel e fe. Canis bachgen aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd, a'i fe gelwyr cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon.